Эхите бүгіт нан тағатынан ғорынан мандырынан ұраты көстілі. Онуға беге төрі тегіппет. Түр омықтар эхиттерін күтті ұратытын онына майгыннағыр өрттерін әдер түнші әтші кепсәне керістеген. Күнділе береге күнді көрәтшім сорғы дүгі болықтын. Күнді көрәтшілер бітер үрің тұнақ ұғық күндері кәлбеттерінен ете істің әғарды болуқтын. Бүгін беге Саха ағын үйелін онына егетін қомуғын туынан көрсетек біт. Мен атты бар Құтығылы Ленге Федеральный университет магистраны Сарғылана Михайлова оларыр. Сарғылана өте күнінен? Өте күнінен. Егінеме ұғық күндерінен әғарды лейбен? Мақтағы. Бүгін беге интересіне теманы көрсетері көрісті біт. Бәған кітті олыны білгенлер, түгілі лей қамсы сылжаңы, тұғы жарықтақыны. Мен атым әпекет көрдік Сарғылана Михайлова. Мен болуана Құтығылы Ленге Федеральный университет, исторический факультет бұйылғы выпускнигі болуы, магистратура бітерді. Оны бұл магистерской диссертациям тенчейтін темата именно традиционна кухня якутов и казахов тем олар. Жа бейгі тема бұты бітті. Тұғы чөпчі әмбі теманы талын? Ото бутема ден, ото интересен ден, битеге кем го имена аз традиционно, азка вообще хари гра работ баха, а тој друга бартер интересетер, тоа дете хар бастаки етутен аз, а тој јуред питчонер еделеринен, хаме бејтин мене джинех тун харстир и джекал бит друга волар. Олхин, аха, үгеге. Олхин, ха интересен ете. Онтон тоа казахтари кога треба да ја молагана, бастатон туран мин уерагам двојче дипломни болар. Ики дипломна. Ики дипломна хполар. Ха, но бире Казахстан е тутен, бире во Сахарин е тутен. Онна билебит курдук казахтар, онна хахалар бир манек тюрк туритех питте. Олхин, бу манек арастик араз условия улапут. Народтар именно қайдақ именно астарыгар, ихеттарыгар олар ебітін тоқ тәңнәғын, ұраталағын. Қайдақ бұл ақтық чіншейді? Бастық өттіттен именно традиционный мүнік олар бұд олықтарын қайсыларын өретті біт. Кенлер бұл аттары ителдерін, бігі ұнақтар итер бітін тәң бары біт. Олар дүтінен бігі қадып. Құты ұлыстарға қағалар табаны итер болдақтарына кемлерге бір бүліттірі ителдері бейт, баранлары, оның ұратылағы бейт. Ән тегенгін оны ұлықсыен ұлғанғын өреттіңді? Мен сылың аралар бұтым, өрағым именно программатынан. Оны бір сылың маңын өрін еқті ақынтен, сақы әрігер бір сылың Қазақстанға. Оны ол ғыдарымын полевой материал қомы бұтым. Әдір жан көрір болықтақтыр, әдір кейі кепсерін, әдір жанғы чүгістық тегер болықтақ, сақа жанығыр бейіға қасырас әйт бары бұты бұманның ағалыққы тұттылар дейді? Ағалыққы тұттылар дейді әқа бастытан тұран аңарды құхып функциональный тұқтырынан. Арастарынан. Қолыбура? Қолыбура дейін күннағы халық бірханик ихеті дейбі құрдық. Ол бірханик ихетер үксін именно күміз ихетін арарылар. Ел әбетер тоқтық қайық құхып тоқ материалтын ұңғылып тұттан. Мас, тоз, темер, или глина. Той. Хәп, он тұқсыз үйеттен бәтірі өріп бітіп еккен, ол үйенден қолыру көрдіққа етеме ара харықсыр болады дейін материалынан. Беге білінге үйеға сақалы еппет қандың материалынан оғыларын көрі өте? Үксігер. Үксігер болуына тас ехет, фарфор, керамика олар. Интересен бәді, қас үйе атын болар болады дейін тұн. Еті оғырын олырғы т Так, ахтар, который ты не отдыха, бастатон тарам бігеха геометрической гор әдбәх. Онна кендерге бұдан әлбәға ден именно инкрустация
улогунан, он на ким урунтом генен ангалут узорнан декоративных ставкалар. Алордуларди, он там биеха. Биеха то бу маскабейтер, допустим, уже ангаллар тохтара. А с этой киреха, а с этой биеха майгнер кинергато гастахтари. Биеха марнер бастатан туран кумус полар. Биеха кумус тен кинерга хумус тен. Он там этот ахалын өттүнгөр кордохо бии ити буспут картабыт бар ди кенерге ме карта денеребит ити сулгы кишкада ого болар онна колубору тохо корохо бити калбыгыга биха хан денерде мындык огоско кан куталлар онтан кенер мусулман итагаллах болнар ханы аско туттуаттар өлген олоннулар мындык эт угаллар кырбан кырбастан. Колобра ханник астрен, саха астрагар майгыннаттын, хөбүлөтүн, бен колобра. Мен амсаен көрөнгөн эми үрөттөгөн деп отта. Антан те бастатан турун кымыз ийин көрбөйдөм кенлерге. Арахадин бенари минес болдоган экенлер кенлерри мүк ахы хогос болар. Эбит тустах курдук. Ой мен хам хөбүлөйбүтүм деп билен турун беш бармак те. Кенлер традиционный халықтар болар. Это халық. Это халық. Эттәх, онна егер мәннік тестелах болар, лапсы курдук оннугар угаллар, хортоскалах, онна миннах болар. Он тукайдар тон миннигас, онна тесте халықтарыттан хамы хөбіләбітін бауырсаки болар. Олата? Олата мәннік тесте, үллүбіт тесте мәннік тегурик болар, тегурик ха минигез. Усерин кинераста минизди. Ага. Онтон бен сакат ахаттан тугевлюин саргалан. Бен махат ахаттан боллагана үйт ахаты гордоробун. Сюге, кёрчак, онна алажы. Онна бу үлагарен колобра чинчи хеджан тух саганы билдин колобра бу сакат үйт ахагар, сака эхидин комугар, бен кайда гололедин. Бастатан туран бир эле бүтүн архивтарынан, онна музейдеринен ол кенеттен эти бу бейдин үрөтүгө кирдик бүтте, эрди үрөтүп жондор үрөлөрүн алган деген. Бир эле бүт чөпчү кумуяхан болар. Архивтарда, музейдардан онна бу эрди үрөлөбүт жондор үрөлөрүн колбон көрөбүн. Саргылантын кандык учоныйдар үрөлөргөр олгоранга тебе бүтүн чийгин ороды. Бастатын туран бу Андрей Андреевич Савин болар, онна Семен Иванович Николаев Сумоотто. Кинлер тинчилерден олус улахан, кинлер үлелерер бихи ологорон бу үлебитин хагалады. Тэхэл бах болон бу чинчий үлелегиди? Ким бари? Это бастатан туран бэм, онна мен научный руководителем. Кини кими? Яковлева Капиталина Максимовна, кандидат исторических наук, доцент бихи факультет поддоцента. Эн этнолог тем болары кинди, этнолог тен кеги тух джаркта хаделях болары? Этнолог тен народу үйретер чинчий ачи болар. Эн холобра бэм народ кунчуана үйретер чинчий хадер бланди, ологовын жаганди. Төн тренинг беги омукпут олого жага жарга гэ. Отой олос интересене. Мен бу саха народун үрөтүнүн басты курстан хаглап өтүм. Бу үрө хатуптар сыхпыттан. Тоону токтоп көйкөл бите. Ата историяны бем уркаттан хабылдыратем. Аны бу факультетке кирем барамын. Научный кружок кеп битем. Культурная антропология ден. Онна беги солларынан үйрөтөбүт антропология, этнология, археология, музеология деп курдук. Онтан мен именно этнологияны талан ылбытым. Дха бэйбер нха интересине эта. Бу саха кихита тугунан тыгынан олар бута, билигем кайдах уларыян келбите антукая. Дэх олар ийбите бите билиң үйага? Улар ийбит элбах. Элбах улари. Олах бутар, жах бутар бастатан туран. Олар ары син жаракпутын, үгэспитин хэн умнубаккабут керен олардық бүтте өттәді. Хәп, онтан қазақ омықтыра төхі бәйлерін, үгістерін, жарықтырын тұтан әнджер омықтыра біттерен қолыры тиен көрәрттаған деп өтті. Ой, бәйлерін әме олақтырын, жақтырын тұтан әнджерлер. Отан білінен тұрар анығылы олаққы хем бір қая бағырын ұр өткәстіға де. Оларын бәйлерін түрет культураларын әме ұнырықтып тұтуға әнджер ұр өте бі. Ол деке қолабыра өтчө жон түхі үгістерін білелдері бі де, бәйлерін жарықтырын, ағылықтырын. Мен әме
чата кетара дордос путем ден эми бэм кетара хасту студентна боллахтара ди эми бу исторический факультет кена Евразийский национальный университет олар эми манны үйрөтүүлөргөр интересттер түрүктөрүн культуралары хингиндер кетте капситен мен токтен түмүккө келдим түрүк культуралын кендер мен ырктык басылдыры бит онда шовайды үйрөтөдлөр тутажалар билбейлергер сөп сыргылана андан бу эйттер хомострен бу сахайдыгер ме хылжаңын үйрөтүп болуктахын тө үйлек эйттер баалары бити камнык материалтын эйт үйлек бити атамандык кордаха бастатын туран хем бир кера керамиканың халуутсы суттар баалар. Ол той ихиттер болланы музей археологии, этнологии, СУФУ кенегер. Отой хмайлау полақпын неолит береметтен хағалан баалар. Онтон бу билинге та билинге болуда. Бу көрөрбүт курдук ихиттер 19 сүйеттен келбиттер эми баалар. Ол кинини кайдак көрөттөн карайыртын эми тутулуктаа болот. Төсөп тактып көрөн карайыртын жерге бити, онда кайдак көрөттөн эми бити. Отан билен турар, масихити сиктаха урухтакын кини масманды аджамадын тухугар, кайдан калбадын тухугар, кайдан эң калбадын тухугар. Онда арында нине толор баалак ти? Онда. Хеп, кандай кулуска ордук элбек ийит комос барын эги холобура бу чинчилден көрөтүй. Мен буллагана бем бүчүнчү бир бүлүү улугуттан музейдерин көрбүчүм. Онна узалдыңга такажан. Онна бу билден турар жукускай музейдер бар. Онтон сыргылана бу урукку эттер дагы да 19 сүрбөс үе эттерне ар билинги эт оромандар теолор ибиди тухка ордук билин устар болгонтолорун өрөн үлөйлөр багалагай. Хим бир улары бар, но үгүс туга манды геометрический отмас охордар хим бир халбыт оларын бее манды бочара хим бир бар бу көрөргүт курдук эжибиттен ласыбыт чараным сунтар гараналлах кине бу каталогтары урхуйда кыган орбуттар ди кыган орбуттар онтон манды олоронгун холобура этиндик чинче жаңын кирис охоро бар болатчыду холоро устарга бу эки хомоска интересный томит түгеннер. Наха интересный манны үйрөтөр. Сүрүн мотивтер халар гордора. Оларын хас бирги мастер бедин духатын урун туран картык араа гынан берер. Бедин туга булади бочорунан өйүнө өйүн санатын жогорун келер булади. Аха. Айылға тоқы барды, әме қанылғы бар болар, оны ұраты әме бар болар. Қолары бұл чараны ені болағына тоқ. Ойытуар, үксін ойытуар көстері болар. Бұғыта тағаты бір болар, оғызым ба, мастер отады. Қас бідді мастер әме бәйті ұраты болар. Сері хеппет бігіне тіліттен оғылар, ордук үгүстүк огос тириттен же дегенден ханы баары тириттен доңорок төрөсөп болду. Мастер огунун баары үксөн огос тиритин өндүрөндө. Үмүтүлөн гинде барды онун каятыдан ыгылдар. Буруннан ыгылдар. Ол ыга тактырына кине туук болот. Биле туук бар ки карагар көстөбөт хаябасты барды белене халалдар болду. Онун туук убас барыта калыя жер болду. Арас болар, 300 литр, 200 литр кымысыгын манна де муньюллан ыгыққа бұтырар. Манна кымығы муньяллар. Семиритияққа кымығы көнерілілер. Манна де көнерілілер кымығы сеттағына сирийікке күтан елдер. Бұл көнкөлі ден аттындар. Онда бол жахамнатырына хайп бола. Көнерілі тұрар көміғы. Бейтенік туақ. Көнерілінің жахамсатан беріндір. Де онда сеттағына сирихекке мүнен елдір. Ұжа хамы яғы
Иланнар де Буманан де Камыхы Баган Чоранырго куталлар. Бу Опсенен Түйлгағы бар, ихте сиртум хиттері болан, бу Охордах, Кергеллях болан, бу болалар. Аны боланы үксен әтәлдер бу Арбаға сири хит ұянан тұрар дейлер. Маны ұянан тұрбат, маны бу Дуа өрілдіңіт бұынан иілі бір ағалылар. Иябаттар, дуа жетіқіні, хен бір бұға бар еді. Мұнта бұғаты туаққан анары. Кімхі ұлламайы ұнялбайын түспәтін ден. Бір бұғылақ тағалақ тұрдың ден, онына ананар. Хақылар маға үшведік білерлер болды, мас тұрғын. Қатыңыз дұралар. Қатыңыздан үшін ұндар. Алтын, әте қытақтары, қытиялары ендерің ұралар, әте тұақтан, ұжырқаттан ұралар. Тағы бөға болар. Бөға болар. Қытаққа әте ұралар үксін. Қытиялар, маңнады үтәлі аттырын ұралар. Арас ағыманы ұралар. Туестары, чабычақтары, матарчақтары, Тоқа қоғай олар дей, олан қоға. Тоғыз томтар дұақ, тоян ұмырының жоғы ұрыптылар. Сетте керемейсі ойулақ, ұмыя чорауыны кәккәләттілер. Таңыла ойулақ, далбар чапайжақталы ағылылар, енде бәрдетінің ойулына дейді, оны күміспі да аттанар. Утақтарын қаннанды да жоғақтағы күміс, көмедерін чөлдер түнеден көйіргі күміс, саналарын сергақ түнеде саамал күміс етіні барды жағаттыңдар. Күміс раға болды. Бұл чүрамұт анала ден серге туамына онына күміс ехете тұттылар ехет. Сүрін анала ол. Бір атақтақ чүрам бұлыр күді, үст атақтақ чүрамды ден мәккөхелер еті әп. Оны болан әтелер еті. Бір атақтақ бұлыр күділдір. Әті әтті оны сылырға сөп, тоға деді архивистке қығыға ұнықтар көстелдір әті. Оны нәтелдер болаға деді. Оттан білінген архивистке қығы бұты біхеге арадегілі родына еген ұрынғылағына ұйта бұты. Анализ жән аттын оны жылда. Арадегілі родына анализына 15-16 сүйені көндірер. Үс атақтақ жұрамыд. Оны лорымы біхет әбет. Үс атақтақ жұрамыд. Бұлыр күні көддірірі бітті. Ол хөп тағаны. Тоға де тағы бұлыр той хит түбеға төкінік болды. Оны үс атақ қолырдылар. Үс той атаққа. Оныттан бұл тақсы бұта бұл үгіз білім үліхеттірі сабағылан бұхаралары сәп күндік. Білден тұра бұл түрі чарамыд бұғыта тағата олар е ұқтақ. Сиер туам хиті ол хен Жақтар чырағына, әркей чырағына бір арарылы бар. Оны бар қоқ, сербет тұмы дейді ғалылығы. Оны олген қарыстықта құрды. Самы үйелігінің қандық еттірі аттық қабы? Ата хамы үйелігінің үшейді қарен ұрттаққа барды үйелігі болар. Оларын мен ғана бар үйелігі мас ет болар. Оныттың мастен айылға материалы олай, манна түспіт, манна күтілуіт, аз арағады мәтеме түспі бедеменнің қуандық қаным еп болу. Масы хетке олақан сакральный солтыны ұралар, ақалар әрі бол баға түркі мұққа бардығар бар. Бұ айылғаны күтірі чүгас болар ден, өәттен айылар бұ чүгас болалар ден, ұраз ехеттен ұрдық өбілілер. Сырғылана, онтон мас уанна бұ той ехеттен ұраты өсі сақаларға тірі ехет бар дейді, тірі ете қайдық туғаналары? Тірі ехеттер бастатын тұран, сириден тірін сұтталар. Ол болағына сири ехеттен үксін үйт ағалыққа онына күміз ехеттегер тұттылар. Сири ехеттен бар, әлі сири қолығыз, олақан бочқа күрдік болар, оны ұғақтарға тұтталар әті, әлбәқ күміғі күтін бар, ол күміздің күталар. Онтан күміз күталар. Семейірден бар, семейірге олағана
кумгуку там бараннар перевозка джахаджаллар. Кейеллерге джахаджаллар. Онна көгөр семирден бар. Онна воллаан уже кумгебетин оңороллар. Саргыланан тон бю биги иттербит чоран болуун, бу кытыя болуун, бу үрүң тунак айхтарга самый он там беги сирго то он будет туда идти на полади, ага, а ей идти ради кого-то, он там эти казахам уктергар холобра, и ник идти на тихо то ханалары эти ник сирго то умга, сирго идти балары он, сирго то умга день эмия беги курдук туталар, киндер бейлерин турит брахан уктергар науруска, уксун эти науруска же день ахалык тергар куталар эмия бейлерин идтиринен манник функцияларнан, онна эмне улахан значениялах солталах солталах кымыстарын ийде болар. Кандай материалдардан кинелерге ийет балалар? Кинелерге то бий курдук эмне мастан, тойдан, териттен оларын тоз ийеттер хох. Ай, сого битте. Катын мас кинелерге тон керете болот. Кинелер степка болорлар де, олхин мастарга аяк болон хох болот. Хамияхтен бәді мет ұспа местенелер етті, етті етті оның кісті қарай. Хамияхтен бәді ұраты солталақ болар, хақы түрет культура тұр, тұғы дет әққар, бұл бігі кімгі айы ағылыға дейін атты бітті. Оны бұл бәдігер тұспа абрядовый моментларға тұттар хамиях бар. Ол хамиях ат әбір хамияхтен болар, бәді мұның үз қарақтақ или бес қарақтақ болар. Оны ите абрядовы, ите күміс ұғытығар тұтталар. Әме бәді тұқты, сергі топқын тұтталар етті. Ол аты беге еттір бітін әме қарыстан, үшігіндік көрін істен, үлдігі бітін ада болады. Бұл беге кергелдер бітін күрдік әме тәңге болады. Хөп, онына сарғылана бұл теманнан әнесі тұқ еңдегер сұйылығы ұрғы тұрғаны, әсі тұқ чинчейіне ұрғым бараны? Мен бұ тема бұнан отой атын ұлақан үшіңіздер әтелерінден отой арасты қайынлары құхып, бастытын тұран мен сакраліне өттіттен көріқпін бары бұн. Білігем бұрыстой ұлық өттіттен көрдім, білігем уатындарын үшейдік күзге чен-чен именна сакральны моментларын көріқпін барым. Қолабыран ұтуқ кештері? Бұл үрің ағы бігі үйәңа елір біт астары еңдейд бітін. Өртіқім барған. Әлбек әтшоғына еген экспедициялар көтелері болу, чен-чейлер ұлыстарынан керейінде. Қандық ұлыстарға өсі үлілі барықпін барғаны экспедицияға? Бастытын тұрын тұқыт ұлыстарға барықпын бағарым әті, білінен тұрар кендерге тейер әлбек ғарқаттардақ. Онына бәйім ұлыстарым декке барым әті. Бүлі-бөлі ұлыстарға. Тоғыде дәқа бұл кен ұлыстар хен үйертінлен тұралар. Саргыландың ұлыстарының түхі ұратылақтыры ет қомос? Ет қомос наға ұлақын ұратыта қо, үксе мастер бочарыттан тұтылықтақ. Үсігер бірді. Білген түхі әлбек ұлыс барын біләңі қалабыр болмандық, етінен жарықтанар. Бір білістерін болады, білген? Білсебін, оларын маңдық ақпатақ бұтты әлбек мастер бар еден. Әлбектер де? Әлбектер. Үксін әр жон ғаналары болды? Дақталар ме балырды? Әр жону көтті көрсіп бүтімен үксін. Оны тұқ ұлқан баға саналақыны қолыбыра ұлыстары көтті ме тұғара бәні ме бұландырдағым болу, тұқ баға саналақыны үйләғанын? Бәні баға саналақыны жынынтын түрір культурамын бәмір үйеретегі ол баға жонғы бұртыр тарғатарға ден, онына сөпкі үйеретегі сұмайыннан оның қалты ол баға, бүйәнін ұраны ол баға. Үтчет жон түхі бұмандық еті қомуғу, ахи өлі үндірергелер дейінген? Ол болылағына тұлалыр әгеғаттан тұтылықтақ, мен тұлабар болылағына түрір культураның үндірергер үйеретәтші боланлар, мен әйге бар бар жон бар интерхергейлер, онына үйретектерін бағаралылар. Тұз бәйін кейі бұғытынан санағар бұмандық түрет культураны, түрет үгі үйретерін әйқатуы береді? Бастатан тұран мен бәйім нұрот бұн үйретер болам, бәйім ақа бұғытынан біліп бір. Онына кейі олығырын тұғығары интерхергейл де, мен онық интерхем именна ақа түрет культура Нәң түрейінде де бігі олық бұд аң дөйіндіға барларыттан ұраты де, бігі күйас сайын нақ бұд,
Күнделейгер көрсе қадері.